Kartom don malitum. Pinilitum kachetan pon diya arjan aphuthak abangke lalo. Non kebang ji share production YouTube channel ahin pen ilitum aphan puthot. Karbi lunkan arjan kimi nang van piglo. Labangso lunkan arjan kimi aphuthak sinilinang litum phan nang than pachini po. Dang te video le pang cheng pon lo nang. Labangso lunkan arjan amen laki. Heloving Akanghon pu ikan lo. Labangso lunkan arjan nong ka chepaljan nun ji abang phu bang phi alang litum amen ke lalo. Karbi ang long pen nong nam chetang klong actor. Ake hai Generalson hanse mate genu vlogs. Lapen actress abangke Mirbeen Teronpi. Lapen abangso alunjir aphan kilun pon abang phu bang phi alang litum amen ke lalo. Karbi ang long pen nong nam ka chetang klong alunse pi. Alang litum amen lage lunsepo sarlongki timung. Lapen lunsepi akangsang hipi. Alang litumbang hini sila bangso alunjir lun poniglo. Lapen abangso alunjir ketok pon abang puga alang limen laki. Ake hai sarlongki timung amat sila bangso alunjir tok poniglo. Lapen te labangso alunjir aphan music ipidun abang pu lake. Ake hai Sem teron lake evergreen studio pen. Lasinang litumjong sila bangso channel laphan. Subscribe kelang putu subscribe iktha lapen ke bell icon sita miklik iktha. Lapen unan ke labangso channel ta sel ponik popusi ning thelo. Tang te pinia video ke lapu ansik tang tonik lo domi thakme.